Nthawi ya nkhani ndipo muli ndine Benedetta Chiwandamiya, koma poyamba nayi mitu yake. Komiti yofufuza za ngozi ya ndege yatsala ndi nthawi yochepa kuti ipereke ripoti kwa mabanja okhudzidwa. Bungwe la Millennium Challenge lalowa mu mgwirizano wa chitukuko ndi makhonsolo. Mu ripoti lathu lapadera, Gift Sitima akufotokoza za mmene kuduka kwa mlatho ndi kuchepa kwa makalasi kwasokonezera maphunziro pa sukulu ya Masidi. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Mu nkhani yathu yoyamba, komiti yomwe imafufuza za ngozi ya ndege yomwe inapha a Saulo Sichilima ndi anthu ena asanu ndi atatu yatsala ndi nthawi yochepa kuti ipereke ripoti la kafukufukuyu kwa mabanja okhudzidwa. Izi zili chomwechi mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera atalamula komiti kuti ichite izi pofika lachisanu sabata ino. Achakwera anena izi pamene amalandira ripoti ili mu mzinda wa Lilongwe. Pemphero Malimba walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Isaac Salima. Mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera auza komiti kuti onetsetse kuti mabanja onse oferedwa alandire ripoti ili pofika lachisanu. Following that submission, I'd like us to allow the families to have the whole weekend go through the report, and then from Monday next week you may go ahead and publish the report in several of our country's languages, so that on top of the reading you did publicly last week, the public can have a chance to read the report for themselves. In the meantime, in my own reading of the report, I'll be paying special attention to the recommendations you've made, and I'll make known my decisions on the findings and recommendations in due course. Kumbali ina iwo athokoza komiti pa chidwi chake choonetsetsa kuti ripoti ili lamalizidwa. Wapampando wa komiti Justice Chabalide anayamikira Chakwera pokhazikitsa komiti ponena kuti izi zidaonetsa chidwi chawo chofuna kuchita zinthu poyera. Kuti metapereka lero likupereka pambalambanda zimene anatiuza anthu amene anali ndi kudziwa komanso amene anatenga mbali pa nthawi imene pamene ngozi imene inatigwera m'malawi muno. Pa ngozi imene ndithu Justice Alide sanali ku Chikangawa, sanali ku Nthungwa, ili nali ndi ku Blantyre. Koma nene kuti report imene talilemba malinga ndi umboni. Komiti idafotokozera mtundu wa Malawi zomwe zili mu ripoti ili loweruka sabata yatha. Anthu asanu ndi anayi adamwalira pa ngozi ya ndegeyi imene idachitika pa 10 June 2024 mboma la Nkhata Bay pamene adali pa ulendo wopita kumaliro a Rafael Kasambala. Pemphero Malimba kuwerenga ripoti limenelo. Anthu pafupifupi 22,000 omwe anakhudzidwa ndi namondwe wa Idai komanso wa Kenneth akupindula ndi ndondomeko yotapa ndi kugawa madzi pogwiritsa ntchito mphamvu ya dzuwa. Nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ikugwira ntchitoyi m'maboma a Mulanje ndi Phalombe. Daniel Zimba ndi amene amatsatira nkhaniyi. Ndipo mu nkhani yathu yotsatira, bungwe la Millennium Challenge account lachita mgwirizano wa chitukuko ndi makhonsolo a mizinda, bungwe la Maga komanso komiti yoona za chuma cha boma maka maboma ang'onoang'ono. Mgwirizanowu ndi wa ndalama pafupifupi 77.2 billion kwacha, ndipo cholinga chake ndi kupititsa patsogolo chitukuko m'mizinda ya dziko lino. Brenda Kayo ali ndi zambiri mu ripoti ili. Olankhula nthawi yomwe amasayinirana mgwirizanowu, mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la NCA Athemba Chirwa anati mgwirizanowu uthandizira kuti makhonsolo akhale ndi ndondomeko zoyenera zomwe zizithandizira kutolera misonkho komanso momwe angagwiritsire ntchito. Iwo anaonjezeranso kuti ndondomeko zomwe akhazikitsezi zithandizira kuti makhonsolo azikhala ndi uthenga oyenerera komanso kuonetsetsa kuti akulondoloza zokhudza malo mu mzinda wawo. Mbali mozi ndikuona kuti tingathandize bwanji makhonsolo a ma city council amenewa kukonza ndondomeko makamaka ku nkhani za malamulo kama bylaws amene akufunika
mwina kapena pali zina zoti mwina ma guidelines akufunika kuti akhale malo zoti ziyathandizire kuti athe kugwiritsa ntchito kutolera ma revenues amene amafunika. Polankhulapo mtsogoleri wa bungwe la Maga a Esther Sagawa anapempha makonsolo kuti agwiritse ntchito ndalama zomwe apatsidwazi moyenera. Ngati president wa Malawi Local Government Association komanso ngati meya wa mzinda wa Lilongwe ndilosangalala kwambiri ndi project imeneyi chifukwa itithandizira kudula seko imene ijayi pobweretsa ndondomeko zatsopano za nyuwani zimene zingatithandizire kuti zitha kutolera ndalama zimene zizi. Ndipo mkulu wa konsolo ya mzinda wa Zomba Angelo Bakolo ananenetsa kuti makonsolo aonetsetsa kuti ndalama zomwe alandira zigwire ntchito yake yoyenerera ndipo kuti zithandizira chitukuko cha madera. Ichi ndi chinthu china chimene tiwathandize kukhale chikhoso mzimene makhaso afuna azipanga. Komanso tili ndi mwayi wakuti nthawi zonse imene tipanga mapulani kaya mabudget madongosolo a ndalama tizibwera poyera kudzera ma town hall meetings komanso kuwafikira anthu osiyanasiyana madera osiyanasiyana kuti adziwe mmene ndalama zawo zikuyendera za mkhaso. Mu Meyi chaka chino mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera anakhazikitsa ntchito yotukula mizinda ya ndalama zokwana $350 million. Mabungwe atatu omenyera ufulu wa amayi akukambirana za mmene angasinthire mfundo zolimbikitsa ufulu wa amayi ndi atsikana. Mfundozi ndi zomwe anakhazikitsa mchaka cha 2019. Zokambiranazi zomwe ndi za masiku awiri zikuchitikira mu mzinda wa Blantyre. Mwayi Gowero wadza ndi zambiri. Msonkhanowu unabweretsa pamodzi amayi ochokera m'madera osiyanasiyana kuti akambirane mavuto awo ndi njira zowathetsera mogwirizana ndi adindo a m'madera. Poyankhula pamwambowu Achimwemwe Chimasula omwe amayang'anira za malamulo ku bungwe la WOREC ati amayi akugwira ntchito za utsogoleri mwa ukadaulo. Chikhazikitsire ni Women's Manifesto mu chaka cha 2019 taonabe kusintha kutengera kuti mwachitsanzo nkhani ya maudindo amayi akutengapo gawo titopeka chitsanzo cha maunduna kapena kuti kabineti imene ilipo boma linachitapo kanthu kuonetsa kuti amayi akutengapo gawo komanso tikuona makomiti osiyanasiyana amene timagwira nawo ngati amabungwe ngati akumudzi kuona za chitukuko tikuthanso kuona azimayi akutenga nawo gawo osankha mmembala kumokhala maudindo osiyanasiyana tikumatha kupereka nawo ziganizo zosiyanasiyana. Mkulu wa bungwe la NGO Gender Coordination Network Caroline Mvalo anawunikira mfundo zinayikidwa mu manifesto iyi. Ifeyo tikufunitsitsa ndithu kuti azimayi atengepo gawo pa zisankho zimenezi makamaka kuti athe kuyimira kukhala kaya membala wa ku parliament komanso kuti athe kukhala kaya mwina kansala. Ifeyo tikufunitsitsa ndithu kuti azimayi atati atengapo udindo umene mwinanso mmakomo mwathu mukhoza kusintha chifukwa timakhulupirira kwambiri kuti pamene pali mzimayi amene watenga udindo ali patsogolo amaganizira kwambiri anthu amene ali pambuyo pake. Mmodzi mwa amayi omwe akuyimira dera la Nsanje anati msonkhano upindulira kwambiri amayi amdera lawo. Kunena chilungamo ndondomeko zimene zinathandizira kwambiri. Panali zinthu zina zimene angamayankhula ifeyo timangosanga ngati Nsanje mukuti utachokera madera osiyanasiyana. Tikatenga ku Nsanje kunali mwambo chauti kupita kufa. Panopa kuti mupita Nsanje mwapeza kuti mwambo umene chawo unatha chifukwa kuti ifeyo ndithu timatengapo mbali ngati azimayi omwe timamenyera maufulu amayi azathu ndatsikana. Panopa kulibe zimene zijazo. Mabungwe omwe akonza msonkhano ndi a Women's Legal Resources Center WOREC, Girls Empowerment Network Janet ndi Human Rights of Women and Girls with Disability WAG. Ndipo mulipoti lathu lapadera mtolankhani wathu Gift Sitima akuunika mavuto amene ophunzira pa sukulu ya primary ya Masidi mboma la Blantyre akukumana nawo. Chikhazikitsireni sukulu iyi mchaka cha 1995 ophunzira akhala akuphunzira mzipinda zophunzirira ziwiri zokha komanso mlatho okafika ku sukuluyi unaduka. Wawerenga ripoti ili ndi Sam Banda Junior. Amene adanena kuti walira mvula walira matope sadaname. Pamene nyengo ya mvula yafika anthu okhala m'madera anyakwawa yayikulu Mtotera ndi Chilipa pansi pa mfumu yayikulu Makata ku Blantyre
akuyembekezera kudusa munyengo yowawa. Ena mwa anthuwa ndi ophunzira pa sukulu ya pulaimali ya Masidi. Chikhazikitsireni mu chaka cha 1995 ophunzira akhala akuphunzira mu mdadada wa makalasi awiri. Chifukwa cha kuchepa kwa makalasi, ophunzira ena amaphunzira panja, zimene zimapangisa kuti asiye kuphunzira mu nyengo ya mvula. Kupatula kusowa kwa makalasi pa sukuluyi, malata amdadada umene amadalirawo udasasuka ndi mphepo nthawi imene kunali namondwe wa Fulede. Namondweyu adafika mdziko muno pa 11 March chaka cha 2023 nasakaza zinthu ndi kupangisa miyoyo ina kutayika. A Joyce Kambalame ndi wachiwiri kwa mphunzitsi wamkulu pa sukuluyi. Panopa tikuona ni mavuto siyana mavuto ambiri. Mavuto monga kusowa kwa maklasi ophunzirira. Panopa maklasi athu ndi 1 mpaka na 8. Ndi 1 mpaka na 8 ndi block imodzi yokha ibwere ndi malumu awiri okha stand 7 stand 8. The rest of the classes amaphunzira panja. Block ina ndiyo imwe ilipo imwe inamangidwa kuchokera ku mpikisano umene anawina ana stand 1 stand 2 kuwerenga pa zono. Ndiye analandira mphoto kuti amangira anapereka drama in the community inaganiza kuti angomanga ka block ndi imene ilipo koma ndi it's not roofed now because ina roofed kumano faje cha mphepo inajuka ndi mphepo kuleka magwa ndoti basi ana amaweruka kumapita ku nyumba ndeti ntchito imene tinakonzekera titaphunzitsa ana amene simene sitaphunzitsa ukabweranso zuwa chimozimozi ndeti anakhala pasi pa mtengo paja zuwa lika ndeti board timayisuntha mwina katatu satira kanthuzi zimene zimapangisa kuti maphunziro asaende. Panopa ndi zimbuzi 4 ziwiri za anyamata ziwiri za asikana manzoti nzakalekale zikutha zaka almost 9 kapena 10 zingokhala zozaza ndikuti zimapereka chiopsezo kwa ana kuti akapita kazithandiza akakulu pamene konku zimbuzi zozaza ndi mvula zopereka chiopsezo ndi matenda ayi. Mfumu Chilipa inati ngakhale kuti anthu anachirimika kuumba njerwa zaka 10 zapitazo palibe ndi kalasi imodzi yomwe yamangidwa. Naumba 200,000 zimene zili kuseripa kune zina zimachosedwapo magwirisidwa zimene zimene panopa siningaika umboni kuti zili choncho koma school block ya 2 classes itakuteka. Pempho lathu ndiloti kuti tipemphe akufuna kwabwino kuti Masidi itero. Akachale Kayinga omwe ndi mkulu wa bungwe la Domwe lomwe limagwira ntchito mderali anati nkhani ndiyodandaulitsa. Izi ndizokhuza kwambiri ndipo ndizomvetsa chisoni chifukwa ngati zili nzika zokhuzidwa zayambisa ukayambisa kupanga uvuni kuomba nkuizikapo panalibe nkhani panali pongofunika kunena kuti CDF ichi ibwere igwire ntchito kapeza nzika tayamba toka iwo atirani ati imalizire koma zonsezo kulibe kotero ndizomvetsa chisoni ndizokuti ndizosamveseseka kunena kuti effort yomwe makomite members anayamba ikukanika. Phungu wa derali a Susan Ndalama anati akuziwa za vutoli koma iwo anati ndalama yomwe amalandira kuti agwirire ntchito zachitukuko ndiyosakwanira otengera kuti namondo wa Fred anaononga kwambiri. Nkhani imene ndizoona pamalopo panali school block imodzi ndiyo kunapezeka kuti inachokanso ndi mphepo komanso anaumba njerwazo ndinaziyika adi pa programu kuti tiwamangire building komano nthawi ija ya cyclone Fred kuderako mabridge amene anaphwasuka anali 6 out of those 6 bridges takhala ndi kudandaula kuboma napita ku public works konseko amango ndiyankha kunena kuti tiona mpaka napano nje malo aja nnaika aja kuti nimange ma school block ndalama imeneyo akali panopa ndachita divert ukamanga mabridge 3 MP amagwirisa ntchito magawo 3 andalama. Gawo loyamba ndi CDF, lachiwiri kumakhala national funding, lachitatu kumakhala DDF, lomaliza kumakhala ndalama zimene zimabwera ndi adotima. Komano pakali panopa zonsezo kulibeko except CDF. Mlatho wa Lilangwe 2 umalumikiza anthu ku zinthu zofunikira pa moyo wawo koma mlathowu
udakokoloka ndi namondweyu kupangisa kuti moyo uyambe kuwawa kwa anthu okhuzidwa. Ngakhale zaka pafupifupi ziwiri zikutha tsopano, mulandowu sudakonzedwebe. Mfumu Mtotera ikuti izi zikupereka chiphinjo chachikulu kwa anthu amderali. Ife tili sidya ili, chipatala chathu chili sidya ili, pamenepo pakhoza kuti ifeyo tili pa mavuto. Mvula ikagwa pamenepo pama anyamata amatha kutenga anthu, koma akatenga amatha kupita nawo ndi madzi omwewo. Ndiye ndi zinthu zooti zikutikhuza komanso moyo kupweteka kuti chikuchitika ni chani. Mlathowu umalumikizanso anthu ku zinthu monga chipatala cha Makata, msika wa Muhura, sukulu ya sekondari ya Mudi, bwalo la milandu la Makata ndi manda a m'mudzi. Nkhanizi zikukufikani kuchokera kuno ku Kanema wa Times. Tibwerenso zikatha izi. Some call it the hustle, others call it the grind, others call it kupusha or kuzisaga. Whatever you call it, you will need passion, determination, the will, the zeal to overcome obstacles. You will need to believe, because the hustle is not easy. It requires effort and the right mindset. And when you feel like giving up, you will need someone to step up, to give you that push, to keep you going. At National Bank of Malawi, we believe that a young hustler's dream is bankable. That is why we are stepping up to help you step up your hustle. So rise, young entrepreneurs. This is your moment. Let us help turn your dreams into reality with Step Up Entrepreneur from National Bank of Malawi. Call 626 for more details. National Bank of Malawi, the bank of the nation. To all our believers, to the Niger Gunners of Club Road, all you Artetas of Africa, of Accra, of Maputo, of Oimbo, the legends of legends down Lusaka way. We hear you. Now hear us. Obrigado. Galo. Betway, the official global betting partner of us. When pain clouds your child's sunny days, Parapain Baby swoops in, specially formulated to chase away pain and bring back the smiles. Uniquely developed so that it doesn't contain a drop of salicylic acid, ensuring the safety of our children. Whether it's fever, teething discomfort, or tummy troubles, our hero is on the case, ensuring your little one feels better, faster, with a taste kids love. But remember, it's not a sweet. Parapain Baby is designed for easy intake, chewed or dissolved. Brought to you by Mwai Pharma. Parapain Baby. Tough on fever, gentle on tummies. Pitirira ndi nkhani zathu ndipo tsopano tikupatsirani ripoti la mmene anthu omwe anakhudzidwa ndi namondwe akuthandiziridwa ndi ntchito za madzi m'maboma a Mulanje ndi Phalombe. Akutipatsira ripoti ili ndi Daniel Zimba. Lachinayi, akuluakulu ku nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi anayendera ntchito yopopa ndi kugawa madzi pogwiritsa ntchito mphamvu ya dzuwa ku dera la Kamwendo m'boma la Mulanje komanso ku misewu folo m'boma la Phalombe. Mmodzi mwa akuluakulu ku nthambiyi, Moses Chimphepo, anati ndi okhutira ndi mmene ntchito yogawa madziwa pansi pa ndondomekoyi ikuyendera. Ndifosangalala kwambiri chifukwa chakuti cholinga cha project imeneyi mmene inkakhazikitsidwa inali yoti anthu amene anavutika kumbuyo ku ndi cyclone Idai akhale ndi madzi abwino. Lero tikuona kuti cholinga chija chakwaniritsidwa. Tili ndi pampu imene ikupopa madzi ya dzuwa, komanso tili ndi tanki imene ikusunga madziwo, komanso madziwo asefukira m'mudzimu kuti akukapeza anthu makwawo. Koma anthu ali ndi gawo loyamba ndikuteteza zipangizo zimene zayikidwa. Ndipo mawu awo agulupu akamwendo anati madzi amdera lawo ndi amchere komanso ndi osowa, choncho project iyi iwathandiza kwambiri.
pogwirizana ndi agulupu akamwendo. Mtsogoleri wa bungwe la anthu omwe akugwiritsa ntchito madziwa ku derali a Blessings Mikeas wati ndondomekoyi yathandiza kwambiri chifukwa namondo wa Idai anaononganso mijigo yambiri kumalowa. Komino tapu mene tinaika musu makomiti muyaso tinapa samphavu kuti chinthu chindi chawo akamakona kale kuti khutu likhaliri panja kuti anything chochitika chipezeke kuti iwo achathandizika nacho ndipo agwirapo ntchito yawo ngati akomiti kuti chinthu chikhanawo tunda wautali kwa basi. Malo opopera madziwa muli zipangizo zotapira mphamvu ya dzuwa za mphamvu yopitirira 21,000 watts, zipangizo zosungira madzi okwana pafupifupi 44 cubic meters ndi mipope m'madera ozungulira malowa. Ndondomeko ya post cyclone Idai and Kenneth recovery anayikhazikitsa mchaka cha 2019 ndi thandizo la ndalama zokwana pafupifupi $1.2 million kuchokera ku African Development Bank. Bungwe la Road Safety Alert Foundation ROSAF lapempha oyendetsa galimoto za mtundu wa truck kuti achepetse katundu yemwe amanyamula akamadutsa mu msewu wodutsa m'mapiri a Chiweta. Malinga ndi adindo ku bungweli, msewuwu ukukonzedwa ndipo kunyamula katundu wambiri kutha kuchititsa ngozi. Zambiri mu ripoti ili la Patience Lunda. Mawu ake mkulu wona za maphunziro a pamsewu komanso ofalitsa nkhani athokozani chenjezi anati galimoto zambiri za mtundu wa truck zikumanyamulabe katundu mopyola muyezo, koma msewu suli bwino zomwe zikupangitsa kuti galimotozi zizibwerera mbuyo nkupangitsa ngozi. Achenjezi anaonjezera kuti maphunziro a pamsewu ndi ofunikira popeza msewu ukakonzedwa chiopsezo cha ngozi chikula chifukwa choyendetsa galimoto mothamangitsa. Ufuna tipemphe anzathu oyendetsa magalimoto komanso ayinaka magalimoto komanso anthu amene amatuma magalimoto kuti anyamulire katundu, kuti katundu amene azinyamula asakhale yemwe uja amene amanyamula uja ya chifukwa pano pansewu akukonza ndi sungathe matrayika kuvutika kuti akwere chitunda chichi. Ndiye mangozi zochepa zimene timakumana nazo kuno zochepa chabe zimene timakumana nazo kunoko nzoena kuti muna matrayika makanika okwezeka Chiweta mapiri a Chiweta ndiye zabwerera mbuyo mwina zatseka msewu ndiye zikukhala kuti zikaseka msewu ndi unapakha mawa angapo oti contractor abwera zachonse magalimoto achi ndimene zikumachedwesa mthu paulendo. Anthu ena omwe akuwafikira pamaphunzirowa ndi monga anasukulu ochita malonda mbali mwa msewu, oyenda pansi komanso anjinga za moto. A Gelson Chilemba omwe amayendetsa galimoto ya mtundu wa truck yomwe inachita ngozi mapiri a Chiweta pa nthawi yomwe tinayenderako anati msewu omwe umadutsa mapiriwa unaonongeka zomwe zimapangitsa kuti azivutika kuyenda bwinobwino. Achilemba anati vuto lonyamula katundu monjeza limakhudza kwambiri iwo amene amanyamula katundu wina osati mafuta. Poti timasiyana product yonyamula tingayerekeze ngati ena monga dry cargo tulimbona kuti ena amakhala amanyamula overloading ndiye chifukwa chake mapeze kuti bwana afika pa mtunda ikukanika kukwera. Koma imene yathu yagwayi sikuti makanika kukwera inaima chifukwa kuti kuntunda konse una bloka. Ndiye yadzangu yamba kubwerera driver somulibemo. Wapampando wa njinga za moto amene amanyamula anthu pakacheche a Benjamin Mhango anati maphunziro apa msewu ndofunikira pamene msewu ukukonzedwa. Kukonzanso msewu kwa M1 kuchokera pakaweche kufika ku Chiweta kukulandira thandizo la ndalama kuchokera ku boma la Malawi komanso European Investment Bank. Bungwe la Consumers Association of Malawi lati likuyembekezeka kuti Amalawi akhala ndi Christmas yovuta kwambiri kamba kakukweza mitengo ya zinthu. Mkulu wa bungweli a John Kapito wati Amalawi ambiri sakwanitsa kusangalala chifukwa cha kuchepekedwa. Christmas imene iyi pozindikira kunena kuti zinthu zakwera kwambiri musagwirizana ndi milingo ya ndalama zathu zimene timalandira, ndipo funika kuti ndithu pakhale ukadaulo wawina aliyense nyumba mwake, aliyense pa moyo wake kuziyeza yeka ndikuona kuti kodi moyo wangawo kuti ukhale bwino mwezi umene ukubwera wa January wa February. Kodi ndipange chani choti nditenge ndigwise ntchito ndalama, kodi ndisankhe zinthu zotani zimene zingathandize banja langa ine ndemwe pa moyo wanga pa nthawi ngati imene iyi kuti ndikhale kuti mina ndili ndi zinthu zondiyenera kuti ndigwisa ntchito. Faya ndalamayo ndi ikuchepera, katunduyo akukwerera mitengo siku ndi siku ndipo sasiya ayi. Izi zimene tikulengezanso kumanso kwauza ma consumers kuti
nthawi ngati imeneyi, nyengo ngati iyi ndiyovuta. Tiye tisamale kusunga kakobiri kathuku kamene takalandira. Fa katundu amene ali ku sitolo, katundu ali kusika sagwirizana ndi ndalama yathuyi ayi. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Komiti yofufuza za ngozi ya ndege yatsala ndi nthawi yochepa kuti ipereke ripoti kwa mabanja okhudzidwa. Bungwe la Millennium Challenge lalowa mu mgwirizano wa chitukuko ndi makhonsolo, ndipo mu ripoti lathu lapadera Gift Sitima akufotokoza za mmene kuduka kwa mlatho ndi kuchepa kwa makalasi kwasokonezera maphunziro pa sukulu ya Masidi. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa www.times.mw, pa tsamba lathu la Facebook pa Times 360 Malawi, X @Times360 Malawi, komanso poimba *1895# ndi kuchita subscribe ku 1895. Munali ndi ine Benedetta Chiwandamia. Madzulo abwino.